بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а кханалерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла Дала. Вай кху чохь гулдалар Дала Шен дуьхьа дойла, кху чохь санна, кханалерчу къематденахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀара жайни тӀера шолгӀа доӀа доьшуш, жима дехо а долуш, цхьа кхаа деӀе деара вай, кхоалгӀа дакъа тахана чекхдоккху вай, иншааллахӀ. Вай тӀекхаьчча меттиг фитнату-даджджалах ларве аьлла пайхамар дехаррий, доьхуш хиларрий. Иштта массо а пайхамара шен къам а иза даджджала питанах ларло аьлла весет дина хиларрий, амма вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара цхьаммо ца аьлларг кхин совнах аьлла хилар аьлла тӀаьххьара хьахийра вай. Иштта иза даджджали сифатех хӀун ду хьуна аьлча, ومن صفاته الخلقية أنه خداع, буьтуш буьтуш хир ву-кх иза, ямарт хир ву иза. ويلبس الأمور على الناس بالكذب، ويلبس الأمور على الناس بالكذب. Нахана нах тешаш болуш, нахана бакъ моьттуш делахь, иза буьтуш царний хӀумаш хаздийр ду цо нахана. فهو منبع من منابع الكفر. И куфрал, керстанал хьал долу меттиг ю-кх и, боху цо. ومصدر من مصادر الفتن الكبرى. Даккхий фитнашех фитна хьал долу цуьнан бух бу иза, لما يظهر على يده من الأمور الخارقة من ادعاء الألوهية وإلى ما هنالك. ХӀунда аьлча цуьнан карахула АллахӀ Дала цхьацца хӀумаш гойтур ду адамна зуьйш, адам и ду, и цундела ду и доккха питана. Эххара ша Дела ву эр долуш ву иза, хӀетте а нах тӀаьхьа а хӀуьттур бу цуьнан, Дала лардойла вай. Кханалерчу къематденан питанашех уггар доккха питана ду иза. Къематденан билгалонашех билгало ю-кх иза. Я и даджджал валарца иза йоккха билгалонашех цхьа билгало ю. Цул тӀаьхьа боху хӀокху доӀанехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اللهم اغسل قلبي بماء الثلج والبرد. ХӀай сан Дела, хӀай я АллахӀ, сан дог лоний, шаний хица цӀанде ахь, боху. Ло, ша, стигалара вахьа дохуш хӀумаш ду, ша дерриге хи ду-кх иза. جمع بينهما مبالغة في التطهير. И шиъ цхьаьний аларра, гуттар а чӀогӀа цӀандар доьхуш ду цо. أي طهرني منها بأنواع مغفرتك. Я и дог цӀанде ахьа хьайн гечдарца. وخصها لأن بردها أسرع لإطفاء حر عذاب النار. И шиъ къастадар кхин хӀун бахьана ду хьуна аьлча, жоьжахатин Ӏазап йовхо дӀаяйа, иза сиха дӀайойур йолу дела цо. التي هي غاية الحر. وجعل الخطايا بمنزلة جهنم لكونها سببها. И бохург хӀун ду, иза къинош ма дай кхузахь дӀадаха бохург, иза къиношах цӀанде бохург ду и дог. Делахь и жоьжахати цӀе дӀайойа бохург хӀун ду аьлча, и къинош вуьгуш волу дела жоьжахати. И къинош жоьжахати вуьгур волуш волу бахьанах цӀанвеш ду вай, и ду вай доьхург хӀокхахь. فعبر عن إطفاء حرها بذلك, цундела я и цӀе, и хица яй аьлла хьахийна. وذكر أنواع المطهرات المنزلة من السماء التي لا يمكن حصول الطهارة الكاملة إلا بأحدها، تبيانا لأنواع المغفرة التي لا يخلص من الذنوب إلا بها. ХӀара адам ламаз оьцучу хенахь лелош долуш долу хи, я лона хи ду, я шан хи ду иза, я догӀан хи ду иза, я вайна вахьа догӀуш долу хи ду, иза стигалара вахьа деана ду-кх иза. Иза иштта и цуьнан царний бай, и вай цӀанлуш ца хилча, цу кеппара АллахӀ Дала шен шорта болуш болу къинхетамцаний, шен комаьршоцаний вай къиношах цӀанде аьлла дехар ду иза. Ай, вай дог хицаний цӀанде бохург, къиношах цӀанде бохург ду. ونقي قلبي аьлла кхидӀа, иза мубалагӀатан ду. То есть, цул хьалха дог дара дуьйцуш дерг, хӀокхахь боху: ونقي قلبي من الخطايا, сан дог иза къиношах цӀанде ахь, كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس аьлла. КӀай бедар моданах цӀанъярх терра аьлла. КӀай бедар хӀунда хьахийна хӀокхахь, кхин бедар хӀунда ца хьахийна? أي نظف قلبي من الذنوب, иза къинойх сан дог цӀанде ахь, كما ينظف الثوب الأبيض من الوسخ. Васах мода ю-кх, иза моданах бедар кӀайниг цӀанъеш тайпа. ХӀунда? لأن زوال الوسخ في الثوب الأبيض أظهر. КӀай бедар тӀехь къаьсташ хуьлу дера мода, кхечу бедар тӀехь чул а. И мода дӀаяьлча и бедар кӀайъяларх терра, цу кеппара кӀай цӀанде ахь сан дог бохург ду иза. والقصد من هذا التشبيه أن ينظف قلبه من كل الذنوب. ХӀара масал даладар бахьана хӀун ду аьлча, ай массо а къинойх и дог цӀанде бохург ду-кх иза, кӀай бедар моданах цӀаръярх терра. Цхьа асар ца дуьтуш шена тӀехь, цхьа лар ца юьтуш. والله تعالى أعلم. Цул тӀаьхьа боху элчано, صلى الله عليه وسلم: وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. Шена, иза къиношна юкъа йоккха меттиг яьлла, гена ваккха ахь ша боху цо иза къинош. Ахьа малх хьалабале, малх бузе юкъахь йолуш йолу расстояние, юкъаметтиг санна, гена ваккха ахь ша аьлла. И малх бале, малх бузе хӀунда аьлла аьлча, уьш цкъа вовшахкхетар йоцуш йолу дера, цу кеппара иза къиношна герга ма вига ахь ша. И къинош шена герга ма даладе ахь, уьццал гена ваккха ахь ша иза къиношна бохург ду иза. АллахӀ Дала гена дохийла вай иза къиношах. Юха кхидӀа боху хӀара доӀа дерзош элчано, صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. Маъсам иза ду къинош, Дела реза воцуш долуш долу хӀума, المعاصي والذنوب. Амма магърам декхар ду. И хӀунда аьлла, тӀаьхьо билгалдоккху вай. كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара хьуна боху, يكثر من الاستعاذة من الإثم والمعاصي والذنوب. Я Дела реза воцуш долуш долу хӀуманах, къиношах ларве олуш ша, وما يوجبها من الأقوال والأفعال والأخلاق. Ай, иза къинош вуьгур волуш волу, олуш долу хӀума далахь а, иза деш долу хӀума далахь а, гӀиллакхца далахь а, и гӀо гӀиллакх далахь а, иза массо а хӀуманах ларве алара, Ӏайшатегара дийцина, цуьнан йиши кӀанта, رضي الله عنهما، أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ӏайшас боху, Делан элча вара хьуна боху, كان يدعو في الصلاة, ламазехь доьхуш. Цо алара боху: اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. Я АллахӀ, со иза къиноххий, иза къино вуьгур волуш долу хӀуманаххий, иштта декхарххий ларве ахь, олий. فقال له قائل, олучо аьлла-кх тӀаккха пайхамарега: ما أكثر ما تستعيذ يا رسول الله من المغرم. Иза декхарх даима хьо ларвала олий ма доьху ахь, аьлла. ТӀаккха Делан элчано боху: إن الرجل إذا غرم حدث وكذب ووعد فأخلف. Муьлхха къонах декхар вахча, цо иза массара а ца дахь, пуьчу боттар дукха хуьлу цуьнгахь боху. ТӀаккха делла долу дош дохадар дукха хуьлу цуьнгахь боху. Иза декхар бахьана долуш и цу хӀумане вуьгу дера, и гӀо гӀиллакхаш ду уьш. Мунафикъийн гӀиллакхаш ду уьш, АллахӀ Дала лардойла вай царах, и цу хӀумане вуьгур волуш хӀума долу дера боху цо иза. Иза декхар даккха ца мега бохург дац. Шен хьашт хилча, и дӀадала нийят долуш и даьккхича, Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀалур ма ду ша аьлла, и цу ниятца и даьккхахь, цхьаволчо дӀа ца дала нийят долуш доккху иза. إن الله مع المدين бу, АллахӀ Дела и декхар долчунца ма ву хьуна, حتى يقضى دينه, цуьнан декхар дӀадаллалц АллахӀ Дала гӀо до цунна, иштта волчунна, даггара лелаш волчунна. ويستفاد من هذا الحديث, хӀокху хьадисах вай кхин хӀун оьцу аьлча, سد الذرائع олуш цхьа хӀума ду, фикъхангахь ду иза. Вай фикъхи основаш хуьлу-кх, Къуръанна основа ю, цхьа бух бу, Къуръан тӀера хьаоьцу вай ахькамаш. Иштта суннат основа ю, цу тӀера хьаоьцу вай ахькамаш, ахькамаш бусулба динехь вай лело, ца лело дезаш долуш долу хӀума. Иштта иджмаӀ, массеран Ӏеламнехан хилла бартий, къияс, къияс хӀара хӀокхунах тера ду-кх аьлла, цуьнан шен дехо дийца дезаш хӀума ду иза. Царах ду садду зараӀа. Садду зараӀа бохург хӀун ду вай доцца аьлча, цхьадолу мегаш долуш долу хӀума хьуна ца магадо, хьо хьарам хӀумане ца вигийтархьама. Ай хӀара шен бухангахь, аслангахь мегаш хуьлу иза, делахь а хьо бусулба дино хьуна иза а тӀе хьарам до, и бахьана долуш хьо хьарам хӀумане ца вожийтархьама, цунах садду зараӀа олу. Садда пардо ю-кх дуьхьал юьлуш йолу. Ай хьо къиношка вуьгур долуш долу хӀуманна дуьхьал юьлуш йолу хӀума ю иза. Иза цхьаболу Ӏеламнахана гергахьа, ахькамаш хьаэцаре бухашах цхьа бух бу иза. والله تعالى أعلم. فينبغي للعبد, боху цо, الاحتياط لهذا الأمر. ХӀинца вай хӀара дерриге хӀара дагардина долуш долу хӀума, муьлхха вай массара а АллахӀ Деле деха дезаш долуш долу хӀума ду хӀара. Иштта хӀокху тӀаьххьара хьахийна долуш долу хӀума, вай лайш ларбала безаш долу хӀума ду боху хӀокхо, وألا يتساهل فيه, атта хета а ца деза цуьнан, فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يصل على صاحب الدين. ТӀехь декхар долуш волчу сахьабичунна тӀехь ламаз ца дина пайхамар. حتى تكفل أبو قتادة بالسداد عنه. Абу Къатада бохуш волу сахьабичо ша цунна тӀера дӀалур ду хьуна аллалц. Цо цунна тӀера дӀалур ду аьлла, тӀелеттачул тӀаьхьа тӀаккха дина цо и декхар тӀехь долчунна ламаз пайхамар. وأخبر جبريل, Жибрил боху пайхамаре, صلى الله عليه, أن الشهيد, шахӀид Делан некъахь гӀазотехь кхелхинарг ву, يغفر له كل ذنب, массо а къа АллахӀ Дала гечдо цунна, إلا الدين, декхар доцург. ХӀунда аьлча иза нехан хьакъ ду, АллахӀ Дала лардойла вай. ХӀокху тӀехь дерзадо вай хӀара дуӀа, чекхдели вай, إن شاء الله تعالى, юха вай гулделча, кхиниг доьшур ду вай. Дала диканца бекхам бойла.